Dijauhin nih, Nyok. Rewel banget lu. Udah, tenang aja. Dikit lagi. Dikit lagi kagak nyampe-nyampe deh tadi. Udah, lu tenang-tenang aja pokoknya. Sendal udah pada putus kagak nyampe-nyampe. Biar kata kita kagak pakai sendal, yang penting kita kudu semangat datang milad PB. Iya, semangat sih semangat. Orang jalan belum nyampe. Ah, dikit lagi nyampe, deket. Lu tenang aja. Nah, ini lu nggak malu kita jalan nggak pakai sendal begini? Kagak. Udah. Dulu, gue nemu cepetan nih, Tom. Tuh. Kan gue dapet cepetan. Tuh. Lihat aja mata lu. Lihat lah, nih. Tibang serpetan aja pakai dipungut. Ah, masa lu punya gua kagak, gua punya jadinya panan. Oh iya, jadi sama ya, Nyok? Sama. Sama iya. Ya. Udah, lu tenang aja pokoknya dikit lagi nyampe. Wah, nyampe. Ah, tenang udah pokoknya. Agak nyampe-nyampe deh tadi jalan. Dikit lagi. Beres dah pokoknya. Ya. Pokoknya lu ikutin gua aja. Penyok suwe. Ayo ayo saudariku semua, kita jaga budaya Jakarta. Susah senang kita tetap bersama, tak peduli orang mau bilang apa. Di sini persatuan Betawi, Bang Acung tokoh pendirinya. Jika cinta ame budaya, mari kita jaga bersama. PB Persatuan Betawi, cinta budaya juga harus bisa ngaji. Malah belum makan ini, Nyok. Makan ntar lu, tenang aja, pokoknya makan. Lu katanya kita nyari warung. Lu katanya bawa duit. Gawa, lu tenang aja. Duit banyak. Nah. Duit banyak, Dari tadi kagak jajan es kek, apa kek? Ya, tenang aja, ntar kita jajan. Masuk dulu dah, Nyok, ah. Capek ini. Ya, baru begitu udah ngaso lu. Capek gua, Nyok. Tuh baru jalan dikit aja capek lu. Ah, payah banget. Baru dikit doang jalan. Udah capek aja lu mah. Dikit-dikit dari tadi jalan kagak nyampe-nyampe. Sud, kita kudu semangat datang ke Milad PB. Ini baru dikit doang jalan. Ntar juga nyampe, lu tenang aja pokoknya. Semangat dari kemarin juga udah semangat jalan. Lah iya nih, pokoknya semangat jangan sampai luntur. Kita kudu semangat nih. Ntar kita jajan es mambu. Bener loh. Iya, nih. Tuh, gue bawa tas nih. Tuh, duit gue banyak. Gue bawa bekal. Bawain bekal, duit gue banyak sama nyak gue, sama babe gue. Nih, nah, nih lu pegangin dah nih, gantian lu. Buset deh, masuk gua mulu yang bawa. Ya. Dijagain duit gua. Buang tas begini aja. Duit tuh banyak, ntar bakal jajan es mambu. Nih, nih. Pokoknya ini, nyok, satu-satu. Lah, Satu berdua iya. lagi. Kagak, lu tenang aja tuh gua beliin tuh. Gua dibekelin sama nyak gua sama babe gua, duitnya banyak. Pokoknya lu tenang aja. Pokoknya kita kudu semangat datang ke Milad PB. Semangat tuh, udah semangat udah. Oh, kata lu Iya, dekat, udah kagak dekat ya. nyampe-nyampe. Ibang baru jalan segini doang. Pokoknya nih, ntar kan di Milad PB kita girang, senang kita bisa ngeliat kebudayaan Betawi nih, kayak ondel-ondel, tari topeng Betawi tuh. Kan seru. Ada silatnya. Wah, ada silatnya juga ya? Silat dari gua padepokan silat mana aja ada dah pokoknya. Seru pokoknya. Makanya lu jangan sampai luntur semangat lu lah. Lu semangat lah luntur mulu. Tenang, perjalanan kita kagak panjang. Iya. Dikit. Iyalah. Pokoknya nyampe dah. Udah yuk, berangkat lagi yuk. Berbat duduk. Kita nyari warung jajan es mambo dulu. Ya, jadi. Jadi ya. Iya, jadi. Ayo Ya. kita berangkat nih ya. Ya. Pokoknya kudu semangat. Ya, siap. Iya, lu tenang aja lu pokoknya. Enak ya, Nyok? Enak, ya, gue beliin kan tuh janji gue tuh, gue beliin es mambo sama gemplong. Eh, Manis. Manis, enak lah, gue nggak mau bohong sama lu, Sud. Banyak banget ikan nih, Sud, kali ini, Sud, loh. Ah, gue kagak bawa pancingan sih. Ya. Ikannya banyak banget nih. Nyok, mau kocolan. Nyok. Hah? Layangan putus, Nyok. Iya, no. Uber, Sud. Uber, Nyok. Kejar, Sud. Kejar. Enak siang-siang temennya biskuit. Banyak juga. Ya, mau kirain biskuit, taunya rengginang. Yang gosok batu aja udah. Iseng-iseng nih, baring ngeliatin. Ya, ini. Oh iya, oh. Nyok. Di atas noh. Nyangkut. Woi, mau ngapain lo? Oh, mau ngambil layangan, Be. Layangan, Be. Layangan aja lu kejar-kejar. Dah. Itu tuh mau ngambil layangan doang. Udah pagi ya. Dah, mau ngambil layangan. Asbes gua ntar pada merosot, tuh pada. Lu pagi. Mana? Manis ya? Gemblongnya ada, Pak. Gemblongnya ada. Gemblongnya sekalian. Bocah ya. Gue banget lu pada. Gangguin orang aja. Gue lagi enak-enak santai. Parah banget ya. Aki-aki. Ketua kali, Nyok. Marah-marah mulu. Tiba mau ngambil layangan pakai ngambil ya. Pelit banget. Merki banget. Udah kayak kita mau naik-naik asbesnya dia. Au. Biar gue sumpahin gentengnya merosot. Tidur kagak ada gentengnya. Iya, biarin dia rasa kehujanan. Aduh, baju jadi pada basah ini, Sud. Lengket ini, Nyok. Hah? Lengket. Iya, kopi ya. Laki-laki belum ada kali ya, belum nyarap. Orang ngopi doang. Iya. Gemblongnya kagak. Lu lagian lagi nih dipinta gemblongnya, orang dia kagak punya gemblong, lu pinta aja. Ah, lu Sud. Baju kita lengket ini, kena kopi. Ntar kita kedatang acara orang. Bajunya begini, basah. Keburu bau. Nanti kita ganti dulu. Iya. Iya. Ntar sampai sono kita dilalerin, Nyok. Ya, dia disemutin. Bibir tambah bengkak. Disemutin. Lu ganti dulu. Udah. Ini kok pakai inian juga ribet nih. Au. Mana? Tuh. Baju gua. Nah, terus. Jadi sih. Bang. Parkir. Eh, paus banget peringitannya. Nah, lu udah bikin gua, awas lu ya ntar lu. Gua bikin lagi lu. Lu iseng banget lu, Jok. Lu sih, Nyok. Segala tukang parkir lu goda-godain. Segala katanya periwitan apa ales. Aki tukang parkir periwitannya semblek banget. Lagi marah-marah aja tuh tukang parkir, rese banget. Mulut lu kagak bisa diem. Ah, lu mah marah mulu, Sud. Eh, Sud. Burung kutilang, Sud. Lepet, Sud. Pakai lepetan lu. Mana? Oh, no. No. Burung kutilang. Oh iya itu. Iya. Udah selepat, ayo, buruan. No. Tuh, dia kabur kan, no. Ke sono. Sono ya. Oh, ayo deh. Mana ya, Nyok? Ikut gua lu, gua lu. Apa, Bang? Ikut gua udah. Tadi godain gua lu. Kagak nggak godain. Tadi godain gua gimana? Aduh, Saya kagak ngeledekin gua. Duduk sini dulu, duduk sini, duduk Saya kagak ngeledekin dia ya. sini, sini. Nah, lu ngapain lu ngodekin gua? Kagak, Bang. Sebenarnya saya bukan mau ngeledekin. Tuh dia. Terus ngapa? Saya mau ngeliatin batu abang. Batu itu. abang, Batu. cakep-cakep. Gede-gede banget. Cakep-cakep. Emang apa? Cakep-cakep banget itu, Bang. Itu batu apaan sih? Batu pandan ini. Batu pandan. Iya. Belinya di mana, Bang? Ini belinya sama Bang Haji. Bang Haji. Iya, Bang Haji. Bang Haji siapa, Bang? Bang Haji Gestun, orang Pandan BKT. Oh, Jauh, Bang, dari mana? Jauh dari sini. saya mau beli dah. Iya. Punya duit? Lah punya. Ya, kalau beli nggak apa-apa. Ke barang ke dianterin. Antar ke sono. Iya, rumahnya. Di mana dah? Lu tinggal lurus doang nih ke sono. Lurus kanan kiri, lurus kanan kiri aja udah. Nggak kelihatan dah tanya. Kanan kiri, kanan kiri. Ya. Nyampe udah itu, nyampe. Nggak nyampe, konannya. Gimana, Nyok? Ayo. Berangkat. Ya. Ayo, danterin. Ya. Ayo. Maafin ya. Ya, ya. Bang, maafin, Bang, ya. Ya, udah. Ya. Sama. Ayo, Bang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyok. Gua kena beling nih. Eh, baru kena beling, belum kena paku bumi. Kemarin gua kena paku bumi aja kagak ngapa-ngapa jalan. Lah sakit. Eh, tibangannya udah. Ah, manja banget. Ayo, ah, buruan ah. Ini masih jauh ini nyari rumahnya Bang Haji. Ayo buruan. Ah, bodo amat. Ah, gua tinggalin. Masih aja ada nanya orang nanya. Mas dagang batu emang masih musim apa bang? Lah batu mah agak ada musimnya. Apalagi batu pandan. Emang batu kongkong kita. Lah kudu kita jaga, kudu kita lestariin. Lah kan ada pantunnya. Jalan-jalan ke Ciawi, jangan lupa naik mobil sedan. Jangan ngaku orang Betawi kalau belum pakai batu pandan. Nih, batu pandan nih tuh. Macam-macam komoditasnya. kali orangnya, Bang Haji. Wah, bukan ah. Masa mukanya serem begitu? Eh, biar kata serem orangnya baik kali. Kan batu doang. Bukan. Wah, mentang-mentang pakai batu jadi si serem kagak. Tapi orangnya kan baik kayaknya. Ayo kita ke sono yuk. Lu udah duluan. Ayo. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, Tong? Mau nanya ini, Bang. Ya. Bener ini rumahnya Bang Haji? Lah benar. Tuh. Bener rumahnya Bang Haji. Pas lu emang. Iya. Tuh, tahu gua sih. Iya juga ya? Ini juga ya. Orangnya iya. Iya. Duduk, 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 duduk. Ayo duduk, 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 duduk. Makasih Bang Haji. Iya. Lah emang lu dari mana, Tong? Dari Kampung Jati Bang Haji. Mau ke acara PP. Wah, jauh ya? Iya. Nah itu katanya emang kalau kita mau datang budaya Betawi kudu pakai batu pandan Bang Haji. Nah, emang kuat kalau batu pandan, batu budaya Betawi. Ya kudu pakai, apalagi acara budaya. Biar Ciri khas gitu ya. Iya, biar tambah keren lo jadinya. Oh. Saya mau beli deh Bang Haji dah kalau gitu. Lalu mau yang harga berapaan? Lah, emang Lah, macem-macem. macam-macam, ada yang harganya 500.000, ada yang 50, ada yang 10 juta. Wah, Tergantung. mahal ya. Lah iya. Mahal juga, Sud. Mahal, Ya, no. 10 juta. Eh lu ngapain sih itu? Jadi cembek-cembek dulu batu gua. Cuma ngeliat doang, Bang Haji. Pecah Eh, ntar. lu Tong. lagian batu ben. Diadonin emang oncom. Lihat-lihat doang. Lu lagi dibutak-butak aja batu orang pecah aja lu. Oh, Iya. Lu bisa ganti emang? Tuh, mahal 10 juta. Wuh. Tapi kagak ada yang saya punya duit cuman cepet nih Bang Haji. Saya pengen banget pakai batu pandan biar ntar datang ke sono. Cakep. Keren. Iya, biar keren. Lu tahu dari siapa pakai batu pandan jadi cakep? Oh no, yang kemarin ketemu di parkiran Oh. yang pakai baju jawara ya. Baju jawara, Sud. pakai golok, keren Iya, dah. keren banget. Pak batunya gede-gede juga tuh kayak Bang Haji Oh, gitu. kayak Bang Haji. Ya, ya Makanya udah. saya pengen banget beli, katanya suruh kemari. Nah, iya ini banyak banget, cakep banget, mahal banget 10 juta. Lu punya duit, Sud. Ya lu Ah, gamparan, oh, BS makanya mambu aja gue yang kesini, beliin. Bang. Nah, kan lu yang mau beli batu. Iya, saya punya duit cepet doang Bang Haji. Bagaimana ya? Biar kita keren di sono. Iya, iya, tolongin apa Bang Haji? Nah, gue resep tadi kalau anak kecil udah seneng batu pandan. Iya. Ntar gue cariin dah nih. Lu mau masalah harga emang nggak seberapa, yang penting lu suka batu pandan. Iya, Cariin. biar ganteng kita. Iya dong. Datang ke acara budaya pakai baju panjang. Iya. Emang acara budaya apaan? Acara PB Persatuan Betawi. Oh, Persatuan Betawi. Iya. Iya, itu mau kudu pakai batu pandan. Saya punya Biar duitnya keren. cepet doang ini Bang Haji. Boleh apa kagak ya? Punya duit cepet doang. Kagak nggak apa-apa udah. Nggak Hah? apa. Kagak apa-apa ini. Kagak apa-apa biar lu tambah keren pakai batu pandan kan. Bener ini nggak apa-apa. Iya. Nih, gua kasih batunya nih. Buat lu. Wah, cakep banget cuy. Pakai batu pandan. Itu. Iya, cakep banget gue pakai batu pandan gue nih, ya enggak? Nah, ini baru nih. Ini jangan ini, bukan batu pandan, agak resep. Ini Cobain baru dulu. Pakai nyok. Wih, ganteng cuy gua. Ya, Coba pinjam gantian. Eh, gua dulu make, gua minjem aja. Oh, gua beli nih. Nih Bang Haji duitnya ya. Nah, ini dia kagak itu. Entar biarin gantian aja sama saya. Jangan sama gua kasih aja biar Juga pakai. juga. Iya, biar supaya lu nih pakai nih biar supaya keren. Tuh, Iya. gedean Sud. Ini namanya babon baik. Tuh. Kalau duitnya kagak. Udah pakai aja buat lu mah yang acara Oh, bener budaya ini, mah. Bang Haji? Iya benar pakai. Kamu keren nyok ya. Tambah keren gede kita. Wih, Oh, kan mantap ini. mancung kan kayak gigi lu. Tuh. Ayo dah. Udah. Makasih banyak ini Bang Haji ya. Akhirnya kita jadi juga acara PB pakai batu pandan. Keren ya? Keren. Kasih lo. Ah, Bang Haji, makasih banyak nih ya. Iya. Nah, saya udah jadi pakai batu pandan ini. Iya. Punya juga lu kan, Sud. Iya. Makasih banyak ini Bang Haji ya. Jadi keren kan? Iya, jadi keren. Saya doain nih, mudah-mudahan batu pandan tetap di hati. Amin. Iya, tetap dipakai sama masyarakat Betawi Amin. maupun bukan orang Betawi pakai pandan juga. Iya. Jadi batu pandan terus Kemana-mana dah pokoknya. Ya. Sampai seluruh dunia kalau ya. Iya, terkenal jadinya. Asia sampai Amerika. Amerika. Iya. Udah dah, kita berangkatnya. Iya. Makasih banyak ya Bang Haji ya. Makasih banget ya. Ya. Ya, hati-hati tong ya. Ya. Sampai dua kali. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.